Чӑваш Енре банк организацийӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫак тытӑма 40-е яхӑн организаци кӗрет. Кӑҫал банка укҫа хывакансен йышӗ пысӑкланни ҫакна та, экономика аталанӑвне те, ҫынсен тупӑшӗ ӳснине те ҫирӗплетет. 9 уйӑхри кӑтарту тӑрӑх банксене нухрат хывасси вӑтамран 3% таран пысӑкланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ҫӗршыври тӗп банкӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи ертӳҫин ҫумӗпе Кирилл Коваленкопа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Унта хутшӑнакансем финанс тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Республикӑра кредит илес текенсен шучӗ ӳснӗ. Пулӑшупа ытларах усламҫӑсем усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлекен ятарлӑ ушкӑн ҫыннисемпе курнӑҫрӗ. Раҫҫей-Сингапур ӗҫ канашӗ медицина тытӑмӗнче курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫитес ҫул республикӑри онкологи диспансерне ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килӗҫ. Хатӗр пулӑшнипе ҫыннӑн сывлӑхне онлайн мелӗпе хак пама пулӗ. Кӑҫал Шупашкарта регионти телемедицина центрӗ уҫӑлчӗ. Халӗ вара тухтӑрсем тӗрлӗ хулари клиникӑсенчи специалистсемпе видео мелӗпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавна май республикӑра юлашки 5 ҫулта шыҫӑ чирӗпе вилекенсен шучӗ 5% таран чакнӑ.